Hitte dhormo onusthan gorana ebong se dhormo onusthanot dhormo sobhat jodi tumi dayok dayika dhormo desona suni no paro de oi, tole se dhormo sobha sarthok noi, oi ni? Senette punnotto sroddhaban dayok dayika brindo, ei dhormo sobhar moddhe bhikkhu songho pokkottun bihak dayok dayikar hito suk mongol kamonai tara dhormo desona guri than. Te ikkunu tumi jara dayok dayika, te tumi dhormo desona hitte suna pore? Iyan ekkan bishoy. Hitte tomattun dhormo desona suna pore? Te punnotto sroddhaban dayok dayika brindo, hono dayok dayika tara jodi dhormo desona no sunon, dhormo alochona no goron, kingba tara Tripitok sastro odhyayon no goron, tole tarattun dhormo gyan utponno no oi. Dhormo gyan, dhormo chokku utponno no oi. Senette hi gora pore? Dhormo gyan, dhormo chokku utponno obatte obossoi dhormo desona suna puribo, dhormo alochona gora puribo, Tripitok sastro odhyayon gora puribo, ebong se pasapasi siyo achoron gora puribo. Ebabe jodi dhormo sikkha ebong se loge dhormo achoron, ei diyan jinis jodi hono dayok dayika tara jibonot guri thande oi, tale tarattun obossoi dhormo gyan utponno obo. Oni? To punnotto sroddhaban dayok dayika brindo, Buddho Dirgho Nikayot Mahaparinirban Sutro, Buddho jekke porinirban jebar somoy oye, sekke Buddho Anando Bhantere dagi hotte, "He Anando, tumi hoito ei jinissan mone guri paro je Bhogoban Buddho Tothagoto Somyok Sombuddho porinirban jeyegoi. Te ikke tomare ar keu dhormo upodesh, dhormo desona guribar manuj nei, sasta nei, sikkok nei. Tumi hoito se babotte chinta gurinei monor moddhe hotasha ani paro." Te Buddho Anandore hotte, "He Anando, tumi sidikkiya mone no goccho. Tothagoto Arahat Somyok Sombuddho porinirban janar poreo tumi sidikkiya tumi chinta no goccho." Ei je Buddho hotte, "He Anando, yo kho Ananda, maya dhammo ca vinayo ca desito paññatto, so kho mamacchayena satthāti." Orthat Buddho Anandore hotte, "He Anando, mui je somosto dhormo tomare desona gojjong, upodesh diyong, binoy prokatto guri diyong, mo porinirban pore siyono toma sasta hisabe mone gojjo." Sasta mane hi? Sikkok, Buddho ar ki. Te punnotto sroddhaban dayok dayika brindo, ei iyan khub guruttopurno ekkan bishoy. Tumi jara ami bhikkhu songho agi ebong tumi jara dayok dayika ago, amattun ei jinissan buja puribo. Buddho do 2500 bojor age porinirban jeyegoi, oni? To ekkuno ami hoito mone guri pari Buddho do ikke nei, kintu Buddho hotte na. Mui porinirban janar poreo tumi ei jinissan mone no gojjo je tomare upodesh diya, nirbanor raste degei diya, sidikke hiyot nei, sidikke mone no gojjo. Karon punnotto sroddhaban dayok dayika brindo, Buddho 45 bojor porjonto, koi bojor? 45 bojor porjonto je dhormo desona gojje, se 84,000 dhormo skondo, bortomane se Sutro Binoy, Abhidhormo, Tripitok hon. Oni, ei Sutro Binoy, Abhidhormo, iyeni Tripitok hon, iyeni Buddho bochon. Ebong iyeni bortoman Dhormokay Buddho. Tole punnotto sroddhaban dayok dayika brindo, Buddhore ami dui bhage bhag guri pari. Hoi bhage? Dui bhage. Ek olode Sakaya Buddha othoba Rupakaya Buddha. Arekko olode Dhammakaya Buddha. Hoi bag utte guri bag guri pari? Dui bag utte. Sakaya Buddha mane hi? Ei je ama Siddhartha Gautam 35 bojor boyose Buddho oye ebong 45 bojor porjonto dhormo prochar gurinei mot 80 bojor boyose te purinirban jiye. Honi? Tole 35 bojor porjonto te olode hi? Siddhartha Gautam. Ebong 35 bojor por hoite 45 bojor porjonto te olode Buddho. Honi? Te ei je 80 bojor porjonto sosorire te jekke obosthan gojje, ibe olode Sakaya Buddho, orthat Rupokaya Buddho. Honi? Ebong se loge 45 bojor porjonto je dhormo desona gojje, iyen olode Dhammakaya Buddho, orthat Gyano Buddho. Honi? Te punnattu sroddhaban dayok dayikabrindo, 80 bojor boyose Buddho purinirban jiyegoi. Je purinirban jiye, ibe hoide Rupokaya Buddho purinirban. Honi? Rupokaya Buddho purinirban. Dharmakaya Buddho, Dharmakaya Buddho ijo purinirban no jai se. Honi? Ei sene Buddho Anandore hoyede, mui purinirban janar pore tumi ei jinissan mone no gojjo je nirban jebar dukko mukti lagotte je tomare upodesh dibar, potho prodorshok, rasta degei dibar, se sasta ekkebare nai oi jeye, sedokke mone gojjo. Te punnattu sroddhaban dayok dayikabrindo, senette Buddhogunor purinirban tin babotte guri oi. Hoi babotte guri oi? Tin babotte guri mohapurinirban oi. Ek olode hi? Kilesa parinibbana. Kilesa parinibbana, khandha parinibbana, dhatu parinibbana. Mone raga puribo. Mane, to tin babotte guri Somyok Sombuddhogunor purinirban oi. Ek olode hi? Kilesa parinibbana. Kilesa parinibbana hi? Kilesa parinibbana hotte ei je amar Siddhartho Gautam 6 bojor kothor sadhona guri Boishakhi Purnimar 35 bojor boyose jar je Boishakhi Purnimar je lobh, desh, moho, somosto klesh, kulush dhongso gurinei prothom jamor purbo nibas gyan, ditiyo jamor dibbo chokku gyan ebong tritiyo ses jamor asobo khoy gyan lab gurinei je Buddho oye, Somyok Sombuddho oye, ei sibare hoide kilesa porinirban. Hoda bujjo ni? Sibare hi hoi? Klesh porinirban. Mane tar bidire je somosto obidya, trishna, klesh, kolush, joto songjojon age, somosto kichu dhongso guri te klesh mukto oye, orohot oye. Mane tribidya lab guri. Ei sibere hoide klesh porinirban. Tarpore ditiyo hotte hi? Dhatu parinirban. Na. Khanda parinibbana. Khanda parinibbana mane hi? Oi je 80 bojor boyose Kusinarar moddhe je Buddho purinirban jiye 2500 bojor age, he? Ei khanda mane hi? Rup skondo, nam skondo. Oi ni? Rup skondo, nam skondo, ibere poncho skondo hoi. Ei poncho skondo parinibbana hoide khanda parinibbana. Ei nam rup poncho skondo ar jonmo nobo. Sete tar jonmo hoi oye, jonmo nirod oye. Oi ni? Buddho ar punorai jonmo grohon no guribo. Ei sibere hoide khanda parinibbana. Tarpor aro ekko age, sen olode hi? Dhatu parinibbana. Ei dhatu parinibbana ikkine. Sibe olode honle oi jekke Buddho sason ses obo, Buddho sason koi hajar bosor? 5000 bosor se. Koi hajar bosor? 5000 bosor. Tole ekkuno bortomane Buddho sason hodok soler? 2068 bosor. Koi hajar bosor soler? 2068 bosor soler Buddho sason. Honi? Tole 5000 bosorottun jodi 2068 bosor biyog de, aro bortomane hoi bosor bagi thai? 2432 bosor. Hoi bosor bagi age aro Buddho sason? 2432 bosor bagi age. Tole 2432 bosor pore 5000 bosor puribo Buddho sason. Ei 5000 bosor jekke puribo, ei sekke Buddho porinirban janar por je somosto dhatuni, debologor, manussologar, nagologor, je je jagat agon, sei somosto dhatuni ei Buddho Goyar moddhe, Buddho je jagar moddhe Buddhotto lab gojje, ei se jagat nahi ekottrito oinei Buddho nimitto dharon guriba. Ebong siyot moddhe jomok pratiharya riddhi prodorshon guribo siyot. Tarpore ei se dhatuni, Buddho dhatuni hi obo? Porinirban jebo. Hoini? 5000 bosore pore. Tole punnarthi sroddhaban dayok dayika brindo, ei se karone Buddhogonor ei tin baut guri porinirban oi. To ekkuno Buddhor bortomane ei je dui prokare porinirban oye. Klesh porinirban, skondho porinirban oye, dhatu porinirban ijo bagi age. Hoini? Sutorang ei je Dhammakaya Buddho, ibe aro 2132 bosor porjonto thai, orthat 5000 bosor porjonto ei Dhammakaya Buddho jibito thebode. Hoda bujjo ni? Dhammakaya Buddho aro 2432 bosor porjonto thebode, orthat jotokkon porjonto Buddho sason age, totokkon porjonto ei Dharmakaya Buddho, orthat Gyano Buddho, te jibito thebo. Tar mane bujo puribo de Buddho ijo age. Hintu Rupokaya Buddhore sosokke dege, hintu Dharmakaya Buddhore sosokke nijo sogedi no dege, gyano soge dege besi. Hoini? Gyano soge Buddhore sei pare. To sei karone punnarthi sroddhaban dayok dayika brindo, jara sottikar orthe Buddhor proti sroddha age, dhormor proti sroddha age, songhor proti sroddha age, ebong se loge kormo ar kormo pholor proti sroddha ba biswas age, ei tara ei dhormo desona suninei, dhormo achoron gurinei nijo jibonan sarthok goron, nijo durlob manusso jibonan puripunno guri tulon. Honi? To punnarthi sroddhaban dayok dayika brindo, ei je mui hoilendi je hodan hoyong, dhormo desona hitte suna pore. Ei dhormo desona jara suniba, tattun pachan upokar age. Hoiyan upokar age? Pachan upokar age se. Tumi jara dhormo desona suno, punnarthi sroddhaban dayok dayika brindo, dhormo desona sunibar somoy pachan bele upokar lab guri paron dayok dayikani. To siyan olode hi? Asunang sunati, iyen Buddho Anguttara Nikaya Ponchom Nipator moddhe, Dhamma Savana Sutro moddhe desona moddhe. Dhamma Desona Sutro na Udaya Sutro moddhe. To punnarthi sroddhaban dayok dayika brindo, ei je asunang sunati, asunang sunati mane hi? Je jinisani tumi er age suni no paro, honi, orthat no suno, ei se babotte dhormo hoda, dhormo desona srobon guribar somoy suni pare. Siyani hotte asunang sunati, Banglai hoide osruto bishoy srobon hoy, sruto hoy. Tarpor ditiyo hotte hi? Sutang pariyodapeti. Orthat dhormo desona sunibar somoy jara sroddha chitto loi dhormo desona srobon goron, Ei tarattun ei jinissan lab oi. Siyan olode hi? Dayok dayika monor moddhe onek somoy Buddho dhormo songho triratnor proti, dhormor proti tarattun ei didha dondho utponno oi. Honi? Didha dondho utponno oi pare, othoba ei tara dhormo desona sunibar somoy hoyto elomelo oi pare dhormo hodani. Tole jara bar bar dhormo hoda suniba, tole se jinisani tattun poriskar oi, clear oi. Dhormo hodani, dhormo bisoyani hi oi? Clear oi. He? Ei sene hotte sutang pariyodapeti. Suto bisoy, se poriskar oi, clear oi, hono sondeho no thai. Oi ni? Iyen olode 2 number. Tarpor 3 number hotte hi? Kankang vidadhati. Orthat jara sroddha chitto loi dhormo desona srobon goron, tara sondeho mukto on. Hi mukto on? Sondeho mukto. Ei je tumi jara dayok dayika ago, punnarthi sroddhaban dayok dayika brindo, tomattun hoyto onek sondeho hotei pare, Buddhor proti sondeho hotei pare, dhormor proti sondeho hotei pare, songhor proti tomar sondeho hotei pare, othoba kormo, kormopholor proti sondeho hotei pare, ihokal porokalor proti sondeho hotei pare, sorgo norogor protiyo tomar sondeho bicikitsa hotei pare. Kintu je somosto sroddhaban dayok dayikani eibhabe protiniyoto dhormo hoda sunon, dhormo alochona goron, Tripitok Shastro odhyayon goron, tole sei dayok dayika monottun ei dhoronor sondehoni duribhuto oi. Mane sondeho mukto oi paron tara. Sondeho mukto oinei oi tara dhormore jothajotho bhabe achoron onushilon guri paron. Iyen ole 3 nombor upokar. Mane tarpore tarpor olode hi, punnarthi sroddhaban dayok dayika brindo, jara sroddha chitto loi dhormo desona sunon, tarattun bole dristi riju oi, orthat nijo chinta dhara porisuddho obo, dristi, sommok dristi somponno obo. Mane sommok dristi, tole dui prokar dristi age. Ek olode hi mittha dristi, ar ek olode sommok dristi. Tole jara mittha dristi porayon, tole se manuchchani dhormore odhormo hon, abar odhormore dhormo hon. Oi ni? Pabore punyo hon, abar punyore pap hon. Chinta guri so. Oi ni? Ei se babotte manuchchani hode mittha dristi. Jara Buddhore no manon, dhormore no manon, songhore no manon, tara ihokal, porokal, sorgo, norok hissu no manon tara. Oi ni? Tole ei somosto manuchchani hode mittha dristi, jara bhul pothe porichalito on. Kintu jara dhormo desona eibhabe srobon guriba, dhormo gyan, dhormo chokku utponno obo, te tarattun sommok dristi lab oi, dristi riju oi. Tole jara dhormo desona srobon guriba, senette punnarthi sroddhaban dayok dayika brindo, onutponno sroddha utponno oi, utponno sroddha briddhi oi, ebong jara mittha dristi, tara sommok dristi poripurno oi. Tole se karone punnarthi sroddhaban dayok dayika brindo, je dayok dayikani sroddha chitto loi dhormo desona srobon guriba, ei tarattun sommok dristi lab oi. Tarpore 5 nombor hode hi, citta massang pasidati, citta massa pasidati. Orthat dhormo desona srobon guribar somoy chitto prosonno oi. Hi oi? Monan huji oye. Jara hub sroddha chitto loi, obikkipto chitto, ekagro chitto loinei loi, dhormo hoda ega mone, ega chitte suniba, tole tarattun dhormo priti utponno oi. Oi ni? Dhormo priti utponno oinei mono suk lage, santi lage, huji mone tara dhormo hoda sunon. Ebong tarattun se babotte guri dhormo priti oinei tarattun dhormo gyan, dhormo chokku utponno oi. To se karone punnarthi sroddhaban dayok dayika brindo, dhormo gyan, dhormo chokku jodi utponno oide oi, ekjon manjor hi dhoronor upokar oi, hi dhoronor mongol oi, tumi siyan hoito buji no pariba. Jarattun utponno oye, tarai buji pariba. Oni, to mui ekkan Songkipto bhabe ekkan udahoron dong, Buddho somokalin somoyor ghotona. Tole punnatto sroddhaban dayok dayikabrindo, Kosambi rajyo, Buddho somokalin somoyot Kosambi rajyo name ekkan rajyo elo. Se rajyor raja olode Raja Udayan. Honi Udayan rajai olode Kosambi rajyor raja. Ebong se Kosambi rajyor rani olode Shyamaboti. Shyamabotir 500 jon porichalika ela, orthat dasi ar ki, jara tar seba goron. To tar moddhe ekko olode Kujjuttara. Tar nangan olode hi? Kujjuttara. Kujjuttara hi harone oye, ta angolan benga de. Angal benga. E tare hode, Pali-te sene hode Kujja. Kujja mane hi? Angal jara to benga oi, e tarane hone Kujja. Tole ette olode senikya. Eni ta nangan olode Uttora. Tar main nangan olode Uttora. Hintu o ta angolan ekkana benga mikke de, ei se karone tare nang bodoi donde Kujjuttara. Te punnatto sroddhaban dayok dayikabrindo, ei Kujjuttara hi gotto? Te prottidin oi je phul bese Suman Malakar, je phul besido ta nangan olode Suman Malakar. Te bebosayi ar ki. Te ikke te prottidin phul hina jedo oi ranitte. Te ikke phul ani dido, ese haman gotto te bishes guri. Te ekdin hi gocche, dekke phul hina jiye, oi sekke jibe phul bebosayi elo, te ottonto busy elo, besto elo. Te ekkuno se Suman Malakare Kujjuttara hotte, "E Kujjuttara, tui ekkana opekka gor. Buddho mo sidu mui Buddhore phang guri anyong, Buddho promukho bhikkhu songhore mui ecche tare siyong dan gurim, dhormo hoda suni. Tuiyo ekkana wait gor, ebong tuiyo ekkana me upokar gor, me ekkana sohojogita gor, toro punyo obo. Tuiyo ekkana dhormo hoda suni." To se babotte guri hi oye, Buddho siyong anar por Anumodana Dhamma desona gocche siyen. Anumodana Dhamma desona guribar somoy Kujjuttara ui te ui pijendi elode. Sittun sroddha chitto loinei loi dhormo hoda sunni. Ei se Kujjuttara dhormo desona sunode, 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 Buddho dhormo desona thum gojje Kujjuttarao Sotapatti margo phole protistito oye. Sotapatti margo phole protistito oye de dhormo hoda sunode, sunode. Sinde bujjo ni? Hidikke gyan siyan. Hono bhabona gora no pore, edikke boi ni boi. Oi ni? Dhormo hoda sunode, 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 chitto ekagrota mon loini, sroddha chitto loini, e siyode atto boira Sotapatti margo phole protistito oyede. Te ikke jekke iya oye, sej oye, ei Kujjuttara sekke hi gojje, phul hini loinei loi, oi raniye jeyegoi, Shyamaboti ranire. Te ikkunu Shyamaboti rani hotte, "Ei Kujjuttara, ecche hi oye? Ecche hi phul edokkani? Age do mane edokkani no ano, ecche hi edokkani anyor?" Raja hi hina hoi, gom pene more, aro besi phul upohar diye hina. Te ikkunu Kujjuttara hotte, "He rani, Raja Udayone phul kinibatte more prottidin 800 sorno mudra dido." Hodo? 800 sorno mudra dido. To mui hi gottung sittun, 4 sorno mudra nijoswo ragene rege, matro aro 4 sorno mudra loinei phul ani didung tore. Tole 4 sorno mudra te hi gotto, suri gotto. Oini suguri rage do, hintu rani hobor no pai. Hoda bujjo ni? Rani siyon bek hobor no pai, e sidikke sala gelo Kujjuttara. Te ikke rani si hodan sunile suni, sinta gotte ba, te hi hoite? Te ekku bole, ei je 800 sorno mudra to 4 sorno mudra suri guri ragai, aro ei je, ekkebare hi nang hoi suri no guri, pura 800 sorno mudra loi loi phulaini. Hi oye ta? Te ikkunu pujar hotte, "Tor hi oye? Hi harone tui edikke gojjoi?" Te ikke Kujjuttara hotte, "Rani, mui ecche Buddhottun dhormo hoda sunni. Buddhottun dhormo hoda sunini suni, mottun utponno oye. Tole dhormo gyan, dhormo chokku utponno onar harone mui icche sur guribar je chetona, se chetona mottun nei. Karon jara srotaponno, tara Ponchosil longhon no goron. Jara srotaponno oyon, honi tara Ponchosil longhon no goron. Jotodin tara baji theba, tara prani hotte no guriba, suri no guriba, kamesu micchachara no guriba, mije hoda no hoba, ei mod bhang ittadi nesa drobbo tara sebon no guriba. Ei pachan okusol kormo, Ponchosil tara niyoto oi jaibo, sthir oi jaibo. To tumi ami jara ei je punnotto sroddhaban dayok dayikabrindo, tomattun Ponchosil thik thai ni? Eh? No thai de noi ni? Hi harone no thai? Karon Ponchosil ragebar moto, Ponchosil rokka guribar moto je gyan dorkar, je shokti dorkar, je dhormo gyan dorkar, se dhormo gyan, dhormo chokku ijje utponno no oi desi. Hintu hujur tarattun se dhormo gyan, dhormo chokku utponno oye. Ei dhormo gyan, dhormo chokku utponno onar harone te hi sidinniya sur guri no pare. Ni, ei se karone punnotto sroddhaban dayok dayikabrindo, ei golpo ekku lamba, mui siyan no hom. Mui ei jinissan bujibar sangotte olode hi, ei je dhormo hoda sunile, dhormo desona sunile, dhormo gyan, dhormo chokku utponno oi pare. Honi, jarattun dhormo gyan, dhormo chokku ei babotte guri utponno obo, tole se manuchchani harap podottun gom podo ejon. Odhormo podottun dhormo pode ejon. Honi, bosong ham sari gom ham goron tara. Osroddhaban manuchchani.